بسم الله الرحمن الرحيم. علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. آمين. 10-нчу апрель айда 2020-нчы йыл, Гьикам Атаиядан дарсыбыз, 149-нчу бет. 107-нчи гьикматлы сёз. لا يخاف عليك أن تلتبس الطرق عليك، وإنما يخاف عليك من غلبة الهوى عليك. Сагъа къоркъунч ёкъ, дей. Гьали бу как раз шу бугюнгю положениеге гёре. Сагъа къоркъунч ёкъ, къайсы зат тюз, къайсы зат терс деп айтмагъа, деп айта. Булгъанч болмагъа сагъа къоркъунч ёкъ, дей, гьалиги заманда да, къачан да. وإنما يخاف عليك من غلبة الهوى عليك. Къоркъунч не затдан бар, дей? Къоркъунч бар, сен напсынг айтагъан затны этип къойсанг. Билесен гьакъ не зат экенин, болса да напсынг бир затдан къоркъуп, гьаванг бир затны умут этип, англаймысан? Шогъар гёре табиъ болуп алмакъны шу зат бар, дей. Амма, алгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизге гьакъны ачыкъ этген гьали. Аллагьгъа етишдиреген ёллар шеклик ёкъ деп айта. Масала, намаз къылса, Аллагьгъа ювукъ болагъаны, субгьаналлагь, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбар деп айтып, шулар барысы да Аллагьгъа ювукъ этеген затлар. Салават салмакълыгъынг. Шеклик бармы? Шеклик онда ёкъ бирисинде де. Шеклик бар, сен гёземеллик этсенг. Къуран охуй эдинг, Аллагьгъа шексиз етишдире, тюгюлмю? Къуран охумакъ, гьар гьарпына 1000 даража. Тек гьаванг нечик оьтюп бола? Аллагьгъа алып барагъаны шексиз, тюгюлмю? Булгъанч тюгюл Къуран алып барагъаны. Не зат булгъанч? Сени гьаванг булгъанч. Къуранны охуйгъан заманда гёземелликге охумакъ. Яда илму охуймусан, гёземелликге сёйлемек. Арив охуйсан, адамлар «вагь» деп айтып. Арив насигьат этме сюесен, «вагь, зор айтып къойду, адамлар билей салсын къолун» деп. Сен «вагь, не бек къоркъмайгъан адам» деп айтсын деп. Муна шу затгъа бар дей къоркъунч, нечакъы сюйсенг. Муна шу зат бугюнгю сёйленген зат тюгюлмю, нечик гелди? Шо юрегингде сёйлегенче, сёйлеме чыкъгъынча да Аллагь учун деп таза юрегинг, ниетингни онгарма тарыкъсан. Шо сёйлеген заманда, сёйлеп битген сонг да башгъа якъгъа гетип къалмасын деп юрегинг. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала китаплар тюшюрюп, пайхаммарлар йиберип, баян этген, не зат Аллагьгъа алып бара, не зат алып бармай. Онда сагъа сомневаться этме зат къоймагъан. Гьали мен айтгъандай йимик, Аллагьны бирлигине 100 000 далил бар. Тюгюлмю? Пайхаммарлар гелген. А башгъа затлагъа шеклик бар. Бугюн эсингдеми, Магьаммат къардаш, о сёйлегенде де айтдым. О пайхаммардан гелген зат башгъа. Бир палан адам айтгъан деген зат башгъа. О пайхаммардан гелген затны палан адам айтгъан затны билмей гетме. Онукин оспаривать этме ихтиярыбыз бар. А пайхаммарны сёзю, онда биз не айтып болабыз? إذا أنت لم تعص الهوى قادك الهوى إلى كل ما فيه عليك مقال. Сен напсынг айтагъан затгъа тынгламай юрюмесенг, сени напсынг, гьаванг сагъа кёп сёзлер тиеген затны, тиеген затгъа алып барар дей. Нечик сёзлер тие адамгъа? Къыямат гюн Аллагьу Таала айтажакъ. Мужагьид къазаватгъа баргъанлагъа да: «Не этдинг? Аллагь учун сен саялы къазаватгъа бардынг», — деп айтажакъ мужагьидлер. «Къан тёкдюм, оьлюп гетдим, шагьит болдум». Аллагьу Таала айтажакъ: «Ёкъ, сен ниетинг давгъа баргъансан, къара, оьлеген ерге баргъансан, тек ниетинг адамлар игит адам, къоччакъ адам эди шуланы атасы деп айтгъанны сюе эдинг адамлагъа. Ва сагъа адамлар айтма да айтды», — деди. Она сени ниетинг. Она гёрдюнгмю, гьаванг сени оьтдю. О кюйде Къуран охуйгъанлагъа да айтажакъ. О кюйде байланы садагъа этгенлерине де айтажакъ. Сен сюе эдинг чомарт адам деп айтгъанны. Сени Аллагь учун ниетинг ёкъ эди деп. Бу садагъа этмесин деген зат тюгюл чю бу. Садагъа этегенни Аллагь учун таза юрекни гьайын этигиз деген. Ана, масала, нечакъы арив намаз къылса да, не пайда, намаз жувунмаса тюз кюйде? Шону йимик таза, юрекни тазала дей. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.